Lidah Dapatiah sakik, Lia. Lai mambaok ubek Lia ndak? Pasan dari Dapatiah Tambangan. Hai! Tapanjang lagu niko dari nyo Mak Pakia, manumpang di jenja, dicaliak-caliak pandang-pandang, maratuak tabaliak lah pindah duduak ka muko, nampaknyo malam kini lah nyo angan pulo tu kek tabudak ah. Agak ai ati amai saketek, jo asai baju dibungkuih dek ko. Pagi, Mak Datuak. Iyo, kalau itu bunyi pantun Lia, saketek pasan kabake Lia. Iyo, kalau sangkak dajo nan kosong tu, alah diuni dek Uda Patiah. Baitu bana pasan samalam nangko, eh. Kate Lia sangabulai. Oh. Oh, sabanta. Ya, guys. Dari Daam, saketek pasan kabake Mak Datuak. Mancaliak jauah dapeknyo Mak Datuak. Iyo, mancaliak kabake tokek tabu Daam, takulik-kulik ajo surang. Kalau nan tokek tabu Daam, ndak ka lapeh dari katiak Daam samalam ini. Ha, bapasan, bapahamlah Mak Datuak tantang itu. Kate Lia. Oh, salah, salah. Dari nyo Bengki Hasan, kato bajawek den basambuik kabake nyo Lia samalam kini. Jauah-jauah Bengki Hasan dari Padang Panjang Bagoro sampai kamari, dek mandanga kukuak urang Simpang Rumbio, ndak mancari urang kayu tanam. Sungguah pun samo bana kulik, warna kuliknyo, samo-samo kuniang ijuak. Itu bana pasan samalam kini. Iyo. Oh, dari Jodah Pati Tambahan. Naiak Lia baliak. Lidah awak sakik, Lia. Ndak juo mangarati Lia, kalau duo kali Dapatiah ngecek lidah sakik, yo. Cuma saketek pasan. Ado, Bengki Hasan, ado pasan. Ado pasan. Ya Allah. Lai ndak kaliang mana, lai ndak tarang. Lai ndak kaliang saporang kayu tanam doh, Lia. Lai ndak tarang ari ko saketek. Dek Lia dangakan kini badendang bagurau kito samalam nangko, dek Lia tolong simakkan. Mancaliak Lia nan manyanyi, disangko pamenan ambo, kiro kuliknyo nan saroman, pasan dari nyo Bengki Hasan, eh. Kate Lia sanabu lai. Oh. Hah? agiah sajolah. Kalau nan iko, kalau daam sakik, iyo awak maagiah ubek pasannyo. Kalau dapati agiah sajolah dek Lia. Ndak tukang mayat maagiah lah, mau dapati. Iyo, bawa lah Linda dapati kamari. Lanjut. Oh, sabanta. Ko dari Pak RT, oh, dari Damas dulu. Patuiklah tanang duduak tu kek tabu daam. Pakai hansip bagai yo. Sabanta lai mungkin pakai Satpol PP pulo. Kalau Mak Patiah ka dibaco, ko bia Pak RT manyampaikan ka mungko, tapi ko bisiak darinyo Dapatiah kabake Pak RT. Kalau Santano Dapatiah ka dibaco, mako ka cegak badannyo, iyo ubek dari Simpang Rumbio nan nyo nantikan. Itu bana pasan samalam kini. Diubek bana jo urang Singkarak masih panyakik itu juo, apo lai jo urang Silayua, batambah sakik Dapatiah ini. Ha, di urang Simpang Rumbio baliak ka cegak. Ati lian. Oh, dari Jan Rinai. Manyo, manyo, kuniang, oi. Sawer, sawer. Dari Jan Rinai. Dek pek manyilau, oh, urang salingka danau nan badendang samalam kini, urang rumah sadang barek batingga, nah. Tibo-tibo SMS-nyo, "Pulanglah lai Da, ka Tuban anak paca, anta anak ka rumah sakik," keceknyo. Ha, dulu agak satapak. Kudaraikan agak satumik di lagu nan iko. Terima kasih Adam, Ujan Rinai. Kami lapuih jadi suci mako nan janiah. Salamaik kanduang ka tujuan, sanang-sanang kami batinggakan. Lanjut. Oh, dari Dapatiah Tambangan. Iyo, kalau jo urang Silayua ko ha, pasan darinyo Dapatiah. Indak ka picayo lai gak saujung kuku. Kato urang Singkarak, baa pulo agak agiahnyo. Iyo, tolong ubek kek enti lidah Mak Dapatiah sakik. Darinyo Babat. Oi Maskur, kawan siriang sajalan. Baa kok manggabik-gabik sajo dari lua tu? Lah ma-SMS urang rumah nyuruah pulang dak? Kalau Bang Babat, Surek izinnyo bebas rumeh sampai pagi, babeda jo Maskur. Itu bana pasal samalam nangko, eh. Maskur. Oh, dari dapat dia tambahkan. Dari nyo Dapatiah, naiak dari tangah. Cuma saketek tanyo kabake Rosa, dek jam Dapatiah rusak, kanai aia malakik ka siko tadi. Jam bara ari, Rosa? Dari Dapatiah. Kalau dak ado, si Maskur tu masuak ka dalam, tolong japuik dek si Anggun. Dari nyo Babat. Kok ndak namuah juo Maskur masuak ka dalam, iyo tukang oyak ka manjapuik inyo, digandeng inyo ka dalam, itu bana pasan samalam kini. Ndak jo namuah masuak, digendong lai. Ndak jo masuak. Iyo ka manjapuik. Japuik, ah. Iyo, ndak jo masuak. Oh, salah, dari Sarundeng Minang. Maaf, sayang. Panjang, ya? Panjang, nih. Salam, Cak. Tadi malam basayang, jadi indak? Iyo. Makasih, Di. Elok-elok jalan, yo. Kok jatuah tagak surang, Di. Nah, dari Sarundeng Minang, Bang Ramli, Pagar Kota dari Baduy. Dek jauah rantau ka dijalang, etan ka ranah balimbiang, sinan jo lagu nan iko dulu satapak, ku diarahkan agak satumik, amun dikekeknyo samo sajo. Elok-elok, sayang. Yo. Nah. Lanjut. Lah masuaknyo. Iyo, bapasan ka Mak Datuak tabaliak manyo. Ko masuak SMS amai ka HP Dayaldi ko, ah. Suruah Mak Datuak tu ka balakang baliak. Nyo duduak di muko, caliaklah. Sumbu kompor tungkek tabu daang dietong. Ha, ka balakang baliak lah, Mak Datuak. Lanjut. Indak sarupo Pak RT, kita dek buku nan kanduang, dek lai rami ramoi, oi maden makan. Oi bak cando pitih Pak RT, indak apa guno. Kalau di siko onde ai, kok tadi baco ayam RT, oi banyak gigi oprek pado gigi majunyo. Oi nak meke rasa-rasa tu maluih pulo. Oi, tapacak onde, bagantiang jo amai duduaknyo. Salain nan merah onde, tasalek anak pulo. Dek Hasan karang Bukik Putui, tak itu pulo. Salek dulu lah, Kak Kami, sekali banyak. Oi, kalau lai sayang, oi, samo rato Pak RT, kami nan di siko tolong salami pulo. Salek, an. Kami nan di siko bikin Hasan, salek anak pulo. Hah? Ulang baliak dari ayam RT. Sabab bala bitu, untuang disabuiknyo rami amoi dek tukang oyak, batambah bangkik sumangaik Pak RT jadinyo malam kini. Mangkonyo Dapatiah Tambangan batanyo jam ka Rosa. Cemburu sosial sajo, sabab baitu, jam nan dipakai Rosa ko, Dayaldi mambalian, tu dek cak batanyo lo nyo, tu dek sakik ati sajo nampak malam kini. Iyo, mangarus ka Rosa batanyo, Pak RT tu pakai jam lo di muko Dapatiah tu. Lanjut. Bibia tungkek tapudaam, lateh paik pulo nan tibo. Iyo. Aia ka aia sajo tadi. Baa namo tu, ketek makan minyak, kok ndak kopi satangah tu teh paik pulo. Ndak ado mintak teh paik, baa ko talatak di muko. Ndak ado mintak teh paik doh, paruik gak milik-milik tangguang dek duduak dakek daam. Daam lah maurik pusek. Oh. Dek paruik milik-milik tangguang tu, teh paik tu ubek mencret. Iyo, itu ubek mencret tu. Pasal dari urang balakang. Teh paik tu, ha. Iyo, dek paruik indak barisi dari tadi, mota ka mota, mota ka mota. Kami sabananyo nak pulang lai, tapi baa lah mangatokan, dek ibo maningga anak rendang samalam kini, nan gurau lamak pulo, ndak jadi kami pulang doh. Bombuak jo teh paik saluruah gadang, nak lamo abinyo. Lanjut. Gadang kalinyo yo. Nak lamo abinyo. Iko kalau abih aianyo tambah lah aianyo, cek kato urang. Mangko baungkuai dalam, bunyi paik sagaleh gadang. Ai pokoknyo murah, abinyo lamo. Oh, dah tidak. Dia nak sanang paruiknyo, sanang dia apa je. Dia nak sanang paruiknyo, nyo mangaku mini-mini tangguang masuak angin. Ah, kalau lah sanang paruiknyo beko, kan ndak banyak siginyangnyo lai. Ah, sanang daam beko, makan di angin berembus. Idar lalu, Idar lalu. Dari Dapatiah, Katelia, kalau ciko daam dapek tungkek tamu di Dapatiah, nan ketek makan minyak balanjonyo ndak gadang pulo, limo sakali diang Dapatiah, amuah jo Dapatiah. Manga surang sarupo iko. Kok nan di Dapatiah tu bisa dibalanjoi tu? Iyo, manga itu Dapatiah sabuik. Kalau di daam lain pulo, nan tungkek tamu daam tu bisa pulo dibalanjoi. Nan tungkek tamu Dapatiah tu bisa pulo dibalanjoi di daam. Nan ma tungkek tamu Dapatiah tunjuak malam kini suruah di dakek daam. Ha. Kalau iyo mah nampak raginyo daam. Babungo atau barendo ko, nak muncuang sajo dah. Nan baa raginyo di Dapatiah, yo? Nan baa raginyo di Dapatiah? Tolong jalekan, nak siang bari tarang bak bulan. Nan baa raginyo di Dapatiah? Nan raba raginyo nan tagak. Iyo, lanjut. Kato dia, pasal dari Dapatiah. Oh. Dari daam. Kalau cito agak bunyi-bunyi pasan dari Dapatiah, mintak balimo pulo tungkek tabu. Daam jan ka kalah draw sajo dak namo doh. Ko tasabuik tungkek tabu Dapatiah katigonyo ko. Dia untuak daam. Ah, daam mambalanjoi. Iyo, balanjonyo ndak labiah daripado teh paik sakali surang tu. Ah, itulah paratian kami ka tungkek tabu daam. Alun mangidam lah kami agiah buah. Itulah paratian kami kabake tungkek tabu daam. Indak dimintak makanan tibo, alun mangidam, nan asam lah datang. Ah, tarimo kasih banyak-banyak. Ah, inyo sadang mangidam, dak dakek-dakek gini, Pak. Tarimo kasih banyak-banyak, bakurang juo baban daam, dek tu bana pasan samalam kini. Masuak SMS anak dendang nan batigo, barampuik di tukang oyak, ka HP Dapatiah tambangan samalam kini. Daam, kalau dek kami ka maagiah bukti nak ambuih, jo teh paik sagaleh sajo doh. Kalau dek kami, kok ndak nan merah, nan biru. Ha, itu bana pasan dari Dapatiah malam kini. Dapatiah se nampak telepon, SMS bilo ka masuak. Dapatiah sajo ndak punyo HP, dari dulu SMS ka masuak. Kok iyo, cari buktinyo, pasan dari daam. Oh, dari daam. Iyo, Dapatiah sajo manganakan HP ndak pandai doh. Manyapu HP ndak bapulsa, balohan-lohan juo. Dek Dapatiah nan biaso ko, 50 SMS ka masuak. Acek lai, Dapatiah ndak pandai baco SMS. Sanang, sanang. takuik si Yanti ka dibawa. Ati Dapati ndak sanang sabananyo, dek Yanti takuik ka dibawa daang. Kecek urang Dapati ndak pandai baco SMS doh. SMS sia nan masuak Dapati? Iyo lah SMS nak dendang ko nak. Pasan dari daang. Atuh. Minum diagiah, makanan diagiah, rokok bantan. Minum diagiah, makanan diagiah, rokok bantan. Baa sanangnyo daang malam kini. Nah, sabanta lai spring bed kami ado balian tu daang baduo ko nah. Oh. Latak-latak mungko sabungkuih tu, apo dia lai? Cuma kalau paragian tu samindek nyo mangidam. Iyo, kalau paragian tu ndak ado malin manolak sambah doh. Kalau ado jo cak lai kaluan, kami tarimo pasan dari daang. Dek inyo mangidam, tantu diagiah asam. Anu karajo baa ko lah mangidam jo. Iyo. Dek rokok lah tibo, isok lah rokok, rokok sia tu? Ha? Rokok Dayas. Dek rokok daang ndak ado tu. Oh. Dari Dajon, alo ka manyumbang ka panganten baru tu, ah. Baa kok pulang sajo, Raja? Oh, gitu. Dari Dajon, dek kawan-kawan lah pulang sadonyo. Dek Dajon ndak lo barasaki nampaknyo di siko doh. Lah panek bajojo, meja bali ndak juo. Basaba Dajon, anda belum beruntung malam bisuak kok ka lai. Terima kasih Dajon. Kami lapeh jo tisu suci mangko nan janiah. Ni barasaki surang daang nampaknyo malam kini. Banyak pulo dapek sumbangan. Deh, tu, eh. Dapek uang kaget, dapek rumah bantuan. Lanjut. Kasih sayang Dapati, dicari buliah Dapati, nan sampai hati Bang Hasan, jarang masuak. Nan sampai hati Dapati, jarang masuak. Iyolah, banyak pulo lagu iko, ketika sudah dibaca. Oh, darinyo Dapati Tambangan. Darinyo Dapati, dek wakatu indak ka lamo lai, tapi lagu ado juo nan ka dimintak nampaknyo malam kini. Bang Babat mintak patah, nan Dapati ndak namuah pulo kalah doh. Asal lagu wak dilenongkan ko patah 100.000, tapi baliak 50 yo. Ka lagunyo Indang Kayu Tanam. Iyo Dapati, yo? Indang Kayu Tanam, buliah nak sumangaik pulo Bengki Hasan malam kini. Sabab balah gitu, kalau nan Permisi pulang. Iyo. Baa kok dek surang Yanti sajo nan kami baa? Oh, bagi jo Yanti, bagi gitu. Tigonyo. Baa daang ko dak jadi ambiak calon minantu ko. Nak sanang ati Bengki Hasan nampaknyo malam kini. Ka lagunyo Indang Kayu Tanam patah 50.000 rupiah. Daam, terima kasih Daam, murah rasaki, nan bini jan tambah ajo nak. Cukuik nan iko sajo. Parantau Papua, baa jo raso nak basalam. Oi, kampuang guguanan. Indang Kayu Tanam patah 50.000 rupiah. Basambah sasudah iko, dek kito si pangka jo nampaknyo malam kini dak bacampua goleh cubadak, kito tangguahkan dulu kartunyo, yo. Sampai ente, kurangi tempo. Dari Pak RT, papanjang lagun eko, kate rang Simpang Rumbio, indak jirak miko bulai, alun e pandan ka tagagang, indak rani amai rang Simpang Rumbio lai, alun Pak RT ka paniang surang, sungguah kuliknyo jauah babeda, tapi nan semoknyo lai ampia samo. Kate rang Simpang Rumbio, dari Pak RT. Dangakan bana lalai, ai dek Pak RT nan Banyak lagu dah. Diagiahkan ka Amak Patiah samalam ko lalai. Tapakiah marajo bangel tiba manuang sajo. Kok ketek bana Amak Patiah, ai muncuang pawai lalai. Sabalik umpan denda nan diluluan. Sabalik umpan Pak RT diluluan. Kati Rosa, pasan dari nyo nan di balakang. Sabalun Rosa malenangkan, bapantun dandai pulo di siko dek Rosa tolong simakkan. Urang guguak titilah ameh, nak sarupo cincin jo galang. Tapuak ko indak Rosa baleh, mungkin Dayeldi ka paniang surang, eh. Kati Rosa. Bapahamlah tantang itu. Nah, kamarin apa dah panjang tu? Bapak gila, lain lagi motor ni. Baa kiasan, dah pasti baru ka lamak, baguro baru labok lah pulang. Aia lah habis, ya? Aia lah habis, ado aianyo dulu. Gak lain gurau ni, oi, lagi kiasan nan kanduang. Dapati sadang ka lamak dibaok pulang lalai. Bapak RT sadang ai talamak pulo. Kalau nyo indak dek kiasan ado nan kanduang lalai. Latiah datang di udah kantuak pun tibo lalai. Latiah datang udah kantuak pun tibo. Yalah panjang lagu itu. Oh. Oh. Dayeldi bapasan. Bausaho, bausaho baa Rosa ko? Iyo, kan lah Dayeldi katokan, bara isi kamar sasuduik, Dayeldi nan ka manangguang. Untuak ajo Rosa ka bausaho lai. Pasan Dayeldi sakano sampai kasih jo sayang, nan guno Rosa ko macam-macam piriang sajo di rumah ni, ndak ka bausaho lai. Babin kiasan. Iyo, beko. Apo lah duit kan tu? Panjang, papanjang selalu balik. Ah, iyo, papanjang lagu iko gak maibu lai. Dapati beko pulang, ko dak biaso nak masak-masak, dapati nak ambo ge pulang ko. Dapati ko biasonyo sampai pagi guru ni. Kayo dak dapati, iyo. Lanjut. Banyak lagi biaso. Iyolah, panjang tu lagu itu. Kito gelek lagu ka nan lain. Lagu ni ko kito papanjang. Ko dari Dapakiah Marajo ko. Mintak lagu ka Pakiah Lia. Pengadilan Cinta. Patas 200.000 rupiah, tapi ilang nol. Baa? Iyo, Dapatiah mintak pulang ko. Alun lai cek Dapatiah. Pengadilan Cinta. Dapatiah ka mano Pengadilan Cinta baru? Iyo, Dapatiah. Seandainya dunia ini ada pengadilan cinta. Iyo, pulang lai. Hanyalah kau yang akan kutuntut. Iyo. Dari dapatiah, nan urang ka maurang ungkai, tantu awak baliak pulang lai. Ndak talok dah awak ka manjadi saksi do pasan darinyo Dapatiah malam kini. Tarimo kasih Dapatiah, Dengki Hasan, Pak RT, kami lapeh di ati suci muko nan janiah. Mandanga Dayuang Ji kambalian sasuduik Cek Rosa, bialah awak pulang lai pasan dari Dapatiah samalam kini. Siko lah duduak ya. Nah, payah nak dendam, Cek. Macam dengan kalian, sakit diri yang mereka. Untuk apa kau bersumpah bila mengotori bibirmu? Seandainya dunia ini ada pengadilan cinta, hanya Dapatiah yang akan kutuntut atas perbuatanmu pada diriku, atas kemunafikanmu pada cintaku. Untuk apa Dapatiah bersumpah bila mengotori bibirmu? Oh, dari babang pengacara, papanjang lagu neko manompang di Indah, iyo lia juo kati sanapu lai. Batua bana pasan samalam kini, ka dipindahan kantua dari Saruaso ka Simpang Rumbio. Pasan dari babang pengacara.